Sistema vense eletrisidade ne'ebé falla sai preokupasaun ba públiku. No Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera ministériu balun la hala'o knaar tuir programa no orsamentu ne'ebé Prezidente promulga. Kinta-feira, loron 4 fulan Maiu, tinan 2023, Xefe Estadu José Ramos Horta ko'alia asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál, liga ho situasaun atuál ne'ebé povu enfrenta hela iha territóriu laran tomak, kona-ba sistema EDTL nian ne'ebé falla. Akontese tanba fulan lubuk ida iha laran ne'e, ministériu balun la halo sira-nia knaar tuir programa i orsamentu ne'ebé Prezidente rasik promulga. Portantu, 2023 la iha falta de orsamentu, la iha falta de finansiamentu, di'ak loos. Se buat ruma falla, sé nia responsabilidade. Tanba ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba oitavu governu atu tau matan ba nesesidade públiku povu nian, mezmu ke ne'e fin ba sira-nia mandatu. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.